Sut ath y gwyliau sgïo? Siomedig, a deud y gwir. Pam? Roedd yr awyren yn hwyr iawn yn gadael Caerdydd. Roedden ni'n flinedig iawn yn cyrraedd Genefa. Oeddech chi'n aros yn y Swistir? Nag oedden, yn Ffrainc. Roeddan ni'n meddwl basa Ffrainc yn rhatach. Oeddech chi'n aros mewn gwesty? Nag oedden. Roedd y chalet tua dwy awr o'r maes awyr. Mi wnaethon ni logi car. Sut oedd y daith i'r chalet? Roddan ni'n meddwl bod y ffordd yn droellog iawn. Ac roedd hi'n serth hefyd. Felly, oeddech chi'n aros ar y mynydd? Oedden. Ac roedd hi'n rhewllyd iawn. Felly, roedd y ffordd yn llithrig. Mae'n siwr bod hi'n beryglus. Ro'n i'n sicr bod ni'n mynd i gael damwain. Roedd hi'n annifyr iawn. Bechod. A doedd y gwres canolog ddim yn gweithio. Roeddan ni'n rhewi yn y nos. Sut oedd y sgïo beth bynnag? Ofnadwy. Do' 'na ddim digon o eira. Ond mi nes i lithro ar y rhew a syrthio wrth lethr sgïo plastig y plant bach. Ro'n i'n meddwl fod ti'n cerdded yn rhyfedd. Dwi'n gwybod. Fydda i ddim yn mynd i sgïo eto.